Merhaba sevgili Çip TV izleyicileri. Bugün Türkiye'den sadece Çip'in katıldığı Qualcomm Snapdragon 820 lansmanındayız. Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'tayız şu an. Etkinlik mekanına geldik. Gördüğünüz gibi arkamda ben ve tüm gazeteciler etkinliğin başlaması için bekliyor. Birazdan etkinliğin başlaması için bir alt kata ineceğiz ve buradan detaylar belli oldukça ben de sizlere aktarmaya çalışacağım. Etkinlikler genelde limana yakın bu eski tarihi binalarda, daha sonra restore edilmiş tarihi binalarda yapılıyor. Qualcomm da böyle bir binayı tercih etmiş. Böyle arkamda görebileceğiniz gibi bu tarihi binalar restore ediliyor ve etkinlik mekanları için kullanılıyor. Bunun gibi burada birçok mekan var ve bu mekanların en büyük özelliği de daha önce katıldığımız etkinliklerde de böyle. Arkamda görmüş olduğunuz dev yük asansörüyle gazeteciler etkinlik katına indiriyorlar. Biraz sonra hepimiz bu büyük asansöre bineceğiz ve etkinlik mekanına ineceğiz. Şu an demo alanına geldik. Arkamda görmüş olduğunuz gibi belli gruplara ayrılmış tüm demolar burada. Biz aynı şekilde gazeteciler olarak gruplara ayrıldık. Her bir demoyu tek tek ayrı ayrı deneyimleyeceğiz. Ben de demolara ulaştıkça sizlere onlarla ilgili detayları vermeye çalışacağım. İlk demo alanında Qualcomm Snapdragon 820 işlemcinin dahili Adreno 530 GPU ile neler yapabildiğini izleme ve deneyimleme şansım oldu. Çarpıcı yüksek çözünürlüklü mobil grafikler sunan bu işlemci daha önceki nesillere göre %40 daha fazla performans sunarken %40 daha az pil harcıyor ve dolayısıyla da artık pek ısınmıyor. OpenGL ES 3.1 ve Android Extension Pack Render Script'in de dahil olduğu lider grafik ve hesaplama API'leri için sunulan desteğin yanı sıra OpenCL 2.0 ve Vulkan spesifikasyonları da destekleniyor. Burada 64 bit sanal adresleme ile sanal hafıza paylaşımına olanak tanıyan yapı aynı zamanda 64 bit CPU ile ortak çalışmayı da mümkün kılıyor. Şu an elimden geldiğince sizlere yansıtmaya çalıştığım şekilde ekranda da gördüğünüz gerçek zamanla oluşturulan 3D görüntüleri gerçeğinden ayırmak oldukça zor. Unreal Engine 4'ün kullandığı 720p çözünürlükte saniyede 30 kare olarak gerçek zamanla oluşturulan bu 3 boyutlu görüntülerdeki gerçek zamanlı yansımalar ve gölgeler ile
grafikler gerçekten etkileyici. Ve uzun süredir çalışan bu demolara rağmen elimde tuttuğum cihazın ısınmadığını da söylemem gerekir. Qualcomm'un TruePalette ve EcoPix özellikleri sayesinde ise ister içeride ister de dışarıda en iyi ekran görünebilirliği neredeyse garantilenmiş oluyor. Çok güneşli havalarda bile oyun oynarken ya da video seyrederken parlaklığı arttırmadan ideal bir görüntü sunan iddialı görüntüleme teknolojisi yaşamı oldukça kolaylaştırıyor. Ayrıca TruePalette resim işleme teknolojisiyle ekran, renk ayarlarının seçimsel olarak kontrol edilebilmesiyle de farklı içeriklerin en ideal şekilde seyredilebilmesi de mümkün oluyor. Snapdragon 820'nin ses özelliklerini deneyimlediğimiz bu ikinci demo alanında ilk olarak sonunda da öne çıkan çevresel ses ve mobil ses çıkış gücü ön planda. Film, video ve oyunlar için en optimal mobil çevresel ses deneyimini sunmak üzere yapıya dahil edilmiş olan WSA8815 çipi, mobil cihazın hoparlörlerini korurken mükemmel ve güçlü bir hi-fi ses sunabiliyor. Formattan bağımsız olarak her tür stereo ve çok kanallı ses içeriğiyle uyumlu olan sistemi deneyimlerken sesin yönünün sadece ön, arka, sağ ve sol ile sınırlı kalmadığını ve daha fazla derinliğe sahip olduğunu kendi kulaklarımda şahit oldum. Sesleri dinlerken cihaz tam karşınızda durmuyor olsa da çevresel ses kalitesi etkilenmiyor. En dikkat çekici renklerden birinin yer aldığı 3. demo alanında ise yeni kamera özelliklerini deneme şansımız oldu. Gelişmiş çift 14'lük yeni spektre görüntü sinyal işleme ile mobil kameralardan bundan sonra daha doğal ten renkleri ve üst kalite resim kalitesi elde edilmesi mümkün olacak. Bir ön, ikisi arka kamera olacak şekilde 3 kamera destekleyen ve 0 enstantane gecikmesiyle 25 megapiksel kalitede saniyede 30 kare performans sunan Spectre ISP, esnek hibrit odaklama altyapısı ve çoklu sensör birleştirme algoritması ile gelecek nesil fotoğraf işleme desteği de sunuyor. Daha önceki nesillere göre daha iyi gürültü azaltma ve gelişmiş sıkıştırma teknikleriyle düşük ışık performansı hem video hem de fotoğraflar için çok iyi bir noktaya gelmiş. Bu özellikler kapalıyken ve açıkken alınan görüntülerde karanlık alanlarda kalan detayların ne kadar fark ettiğini görme şansımız da oldu. Benzer şekilde artık az ışık alan bölgelerdeki gürültünün yani grainin ne kadar az olduğu da dikkatimizden kaçmadı. Qualcomm'un yeni ve gelişmiş görüntüleme donanımı Hexagon vektör eklentisi dijital sinyal işleme gücünü arttırarak düşük ışıklarda bu işlemlerin daha hızlı ve daha az güç kullanarak halledilmesine olanak tanıyor. Elde eden görüntüler bir DSLR kamerayı yaratmayacak kaliteye ulaşıyor. 4. demo alanında bir mobil cihazdan en büyük beklentilerimizin başında gelen yeni LTE bağlantı özellikleri tanıtılıyor. X12 LTE desteğiyle IP multimedya sistemi üzerinden yüksek kalitede sesli ve video arama destekleyen bu yeni standart, LTE ve kablosuz bağlantı üzerinde hangisi daha stabilse kesintisiz geçiş yapabilme ve görüşmeyi sürdürebilme özelliğiyle dikkat çekiyor. Ayrıca 3 LTE bağlantısını ve iletişimini birleştirerek LTE Cat 12'ye kadar indirme hızlarını arttırıp 2 LTE bağlantısını birleştirip transfer başına daha fazla bit ileterek yükleme hızlarının da LTE Cat 13 seviyesine çıkarılması yani 600 megabit download ve 150 megabit upload mümkün oluyor. Yeni yapı yoğun ağ bağlantılarının ve aynı cinsten LTE bağlantılarının avantajlarını kullanarak kapasiteyi arttırıyor ve kullanıcı deneyimini iyileştiriyor. Qualcomm'un TrueSignal anten güçlendirme teknolojisi, mobil cihaz elde nasıl tutulursa tutulsun, bundan doğan dezavantajları ortadan kaldırarak kopan bağlantıları azalttığı gibi çekim gücünü de arttırıyor. Az çeken alanlarda daha iyi ses kalitesi ve %30 daha iyi çekim gücü sunan bu teknoloji, veri iletim hızlarını da %39 oranında iyileştirme sağlayabiliyor. Baz istasyonlarının daha rahat ulaşım sonucunda da doğal olarak daha az pil tüketimi gerçekleşiyor ve bu da %20 bir pil tasarrufu olarak kullanıcıya yansıyor. Güvenlik konusundaki gelişmeler ise bize 5. demo alanında karşılıyor. Dahili güçlü donanım ve yazılımın avantajlarını kullanan Snapdragon Smart Protect, anti-malware konusunda çığır açacak bir çözüm sunuyor. Kullanıcının mahremiyetini yani kişisel veri ve bilgilerini korumak için öğrenebilen bir güvenlik çözümü sunan sistem, kullanım şeklinizde bağlı olarak daha tespit edilmemiş zararlı yazılımları bile engellemeyi başarabiliyor. Bu sistem geleceğin mobil güvenliğini şimdiden cihazlarımıza getiriyor. Fiziksel cihaz erişimi engellemek için ise 3 boyutlu parmak izi teknolojisini de tanıtan Qualcomm bu şekilde mobil dünyanın son kullanıcılara yönelik ilk ultrasonik teknoloji tabanlı biyometrik erişim çözümünü sunuyor.
Elinizin ıslak ya da yağlı olmasına bakmadan sorunsuz şekilde parmak izinizi tanımaya olanak tanıyan bu teknoloji aynı zamanda telefon üreticilerinin parmak izini cam, plastik ya da metalin arkasından bile tanımlayabilecek modeller geliştirmesinin önünü açıyor. Sunum sırasında görüntüleme konusunda en çok heyecan yaratan Xerox nöral işleme motoru ile sahne tanımlamayı da 6. demo alanında deneme şansımız oldu. Cihazınızda bulunan fotoğraf koleksiyonlarının gelişmiş derin nöral ağ kullanılmasıyla basitçe tanımlanmasına dayanan teknolojiyle fotoğrafların gruplanması daha kolaylaştığı gibi canlı çekimler sırasında da sahnedeki öğelere göre fotoğraf alanının optimizasyonu ya da belirli bir kişiyi sürekli odaklı tutması gibi işlemler artık kolayca gerçekleştirilebilir. Görünebilen bir sistem olan Xerox ile fotoğraf ve video çekerken her zaman sizin isteklerinizin ön plana tutulduğu mükemmel sonuçlar alınabiliyor. Son demo alanında ise bu sefer kablosuz yeni bağlantı özellikleri ve kablosuz şarj denedik. Qualcomm Vive Mimo ve 802.11ad'nin sunduğu öncekilere göre 3 katı yüksek hız ve kapasite gerçekten etkileyiciydi. Ve şu an yapamadığımız birçok işlemin gelecekte önünün açılacağını sinyallerini verdi. 360 derece videoların kablosuz aktarılabileceği, sanal gerçeklik gözlüklerinin kablolardan kurtaracak 802.11ad teknolojisi multi-gigabit bağlantıyı mümkün kılabilecek. Kablosuz docking istasyonları, sabit disk yedekleme, yüksek hızlı peer-to-peer dosya paylaşımı ve 4K streaming video verilebilecek örneklerden sadece bazılarını oluşturuyor. V-Power kablosuz şarj teknolojisi ise basitçe birden fazla cihazın aynı anda şarj edilebilmesini mümkün kılarken cihazların belli bir doğrultuda konulması gerekliliği ve metal yüzeylerin engellemelerini de ortadan kaldırıyor. Bu şekilde artık kablosuz şarj teknolojisi mobilyalar, otomobiller ve farklı alanlarda daha rahat kullanılabilecek. Merhaba sevgili Çift TV izleyicileri. Bir etkinliğimizin daha sonuna geldik. Demo alanlarında gördüğünüz gibi Qualcomm Snapdragon 820 ile gerçekten de gelecekte bir mobil cihazdan beklediğimiz tüm özellikleri bu işlemciye dahil etmiş. Gelecekte bizleri çok daha iyi bir mobil cihaz deneyimi bekliyor olacak görünen o ki. Evet, bugünlük buradan bu kadar. Önümüzdeki günlerde bir başka etkinlikte görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.